Evo ga. 100 cm. I moja nadrkana kamera, lampa, oprema i sve ostalo. So I'm fishing with the best possible equipment. I 100 cm i jebeš mi sve bar 9 ako ne i 10 kila. Ide nazad, bar pokušaj. Odi. Evo ga. I da. 100 cm muški. So the male. This is a male. That kind of male. There are females for him as well. Here. We will see if it will be able to swim on. Malo serem na više jezika. Akkor 100 centi süllő. Körösi süllő. Kicsit magyarul. De jó. Mondjuk 10 kila. Mert nem tudjuk, de 100 centis. Ez biztos. Gyere bazd meg! Ajde jeboga ti! Come on, come on. Ajde jebi se! Ajde statka. Tako je. Plivaj jeboga ti. I gledaj će plać. Nek mu Bog da sreće i zdravlja. To sam ja. Jebeš ištak se ovdje šta vidiš. Sa mojom nadrkanom opravom. Kupali smo se. Ćao. Ćao.